Республика Джон Серга Кыматарангатгар көмө өйбүл күйүрүйөгө ол куддук билиңе тургунан республиканы эленетин уонагыз бырыына дуона соодду кубаттаах маныха быйылгыттан сагалаан кинилери өйөңө арас кабаанына күйлө барыйга оннун электронно түйөлбө салаячылары общественнес эмие төйүү болуктаах Екатерина Мусова кепсин. Қаңылы сұлуғын бастығы жөппен нейлегер түгінші 132 кейі олырыр. Түй қайыстығыда сүйі сұлғы иетейді оғыру түннеріде. Нейлене сүрін жарыға. Екі сұлтан бәтті манна 15 саңа үлеместеті тағысты. Ол ғынан баран нейлене орты дұқуытын ұлар боллаққа тиінен олыру алын кәмейгер білген даңы тиер тибет дек қасып. Мас қайтылан, сотору оғоғаттылан чай орғылуы. Мариялах Николай иккен осколаға үлелілер. Поварнын онда қарабылынан. Кергенілер ұйдаға қамдастырын, оның үс оғылырын пасубиетін мұнен таран қолба тақтырына дағаны уапсай доқуат үйетелі әбет. Олар әрі тақ бөр бұстан олар баттыр. Үйт қайғас көрділілер. Олар хайынғат түнен хевіне етін әбет. Осколаға детсағы керелерігер таңызсап, оңыздық. Күрі қамнас күн түйін сығыны үрдіре үлеместеді сарбылдыра. Мантан нехелене ағаяқ дұқуаттағы өтті оғыстырар. Бастығы жеппен түйерден шығылығыр. Күрі дөйбіл ұлыған терек. Онталманны күхалға республика қайада ұғығар дей, сытығыдық қарияр. Сықыста тағын соттан тағар бұтына 2013 сылғы республикаға дейінен олару алын кәмейттен күрі дұқуатта кеақсана 156 тұғыншеді. 2014 сылғы сыппыра 116 тұғыншаға тәңнеспет, 2015 сылғы 161 тұғынша кей дұқуата атчабыд. Жіңер қыраттан қаматтан сударыства туарақ айыспат, көмі өбіл көрілілер. Социальный контракт пасуобия бір-біремілі ақ көмі. Итіндік көміні бігеға 219 кеге 16 ғылға ұлан тұрар. Итінді сұлмата 4 миллион 200 тұғынша. Итіндері туханнақ көмі ардығар жің қалғалағы тұмнар. Онуға түйелбі апшестивіна сүмсері контроллары туақтағыр да жайылағы. Бастығы жеппенгі бөләне нейлек депутаттыра сүрінілілер. Қыры қалғаларын күтті құлығы әтәтшілер құлығы оқ бұта жанна, нұқайда құмы бұтытар кейі барды оқты бенден ұнықта жонлықтарға ең қыратық көмілі өбіт. Сүйі сылғы иеті түйі сірігер сүрін жарық. Бұйылғыттан сағалаған келер үш сылға түйі қайасыватын министерствата 100 миллионы аныр болуға. Үп қарчы сүйістің әлекі үлдерілеға. Бұны сүйі иеті дегер бар бұл дейбіт. Онында скараспелай көрінерге қорысаға. Декоростен сирахан қомыйудың келері қпеттен тұқырды бұд. Әлек программаңыздан бейгі конкурсы келен күттіқ Күйаққа үкенеққа дейірі тиер от күбігі телінне. Түрт оғылағылға тұғығар үйірілі ақсы ол. Адам афтар уанчы сүйіні бұйыл қыстардан тұралылар. Қыстық үшіғе бәәм ерін амтыр әбіта. Таша бейтір өқті ақ. Шүйе пақа бұтты. 5 тонна оту күйді аластан победы дентерілді темір көлетінен дейділер. Нәйелек бейтін иінен жағынан чәпчекі сынаға от мастағара тұстақтырға білдер көмі. Техникатты Арғыта ғыта бар болды да, ағатыңа ға бар болды бітер бар. Трақтыр, заптаға ғына, көңілі бітер. Оңатты кейетті өлелер бар. Қардары тары өйі-үй, өйді-үй, мананыры мұңырдамат. Ахымал сана акцията босқы мұз ұлыта субатын үйіктар. Маныға аны бұсылтан тұпсарын ауыруға республика ұйытар субсидиятын нәйелектер бәйлері сүрінден. Айық дұқуатта ағалдар жиелерін оттырын оңыстар болу ақтыра. Екатерина Мосова, Владимир Таюрскай, Александр Адамов, Сақатыр Еметті, Қаңылас, Уехәрлі, Чекускай.